ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua. Kau mai ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ka fakatapu atu pea mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni he hoʻatā ni ke fakahoko atu ai ʻetau fuofua polokalama ko ia, pea mo e Fafangu ʻo Saione ki he taʻu 2025. ʻI heʻene pehē ʻoku ou kole pē ke u fakatulou atu ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke lava ʻo fakakakato atu pea mo kamataʻia atu e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, pehē kia haʻa lotu. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga, ʻoku lava ke mou mamata mai ki he polokalama ʻoku mau ngāueʻaki he ʻaho ni. ʻE lava ke mau ngāue atu ʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino pea mo faingofua heʻetau polokalama ko ia kamataʻanga ki he taʻu ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka, kae ʻumaʻā ʻa Misi Pane, ki he polokalama ko ia he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku polokalama mai pē faifekau, Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ma polokalama atu pea mo Misi Pane pea mei Nuʻusila ni, lava ke fakakakato ʻaki ʻa e kamata ko ia ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ki he taʻu ni. ʻE faifekau, fēfē hake, faifekau pea fēfē hake ʻa e fāmili ʻAositelēlia na? ʻIa, mālō ʻaupito ʻe Solo ʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo hono Laumālie. Makatuʻunga heʻetau aʻusia ʻa e taʻu foʻou ni ʻe Solo. Ko ia. Kuo hangē pē ko e ngaahi polokalama naʻa tau fai mai mei he taʻu kuo hili, pea hangē ha misi ʻa ʻetau sio ki he tūʻuta ki he taʻu foʻou, pea kuo tau aʻusia e taʻu foʻou ni pea mo hono ngaahi tāpuaki. Ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ai koeʻuhi ko e faingamālie ke toe kamata ai ʻa ʻetau polokalama. Pea ko e fonua ni ʻoku laʻā lahi ʻaupito ʻaupito ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku lokiloki mai pē ʻa e ngaahi konga ʻao ʻo ngalingali ʻe fai ha liliu ke tō ha vai. ʻIkai ke mahino ia pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻea ia fuʻu ʻaupito ʻaupito Solo. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai ko e fāmili mau lelei pē, ko e kiʻi update nounou pē, ko e talu pē foki ʻetau tāpuni ko ē pea mei Nōvema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ko ia. Pea fai ai e fepulingaki pea mo e ngaahi kautaha ko eni ʻoku naʻe fai e aleapau ki he ngāue. Ka ʻi heʻene tuʻu ko ē taimi ni, naʻe toki ʻasi mai e tokotaha ʻaneafi, ko e haʻu, ko e fiemaʻu mei he inisiua, ke haʻu ʻo toe fai ʻa e fakatotolo pe ʻoku kei maʻu ʻa e fale ʻe he mould, pea mo e ngaahi ʻea mahaki, hūfanga he fakatapu, ʻo ʻikai taau ke nofo ai ha kakai. Pea naʻe haʻu e masiʻi ʻo fai ʻene ngāue ki he foʻi loki ʻe ua ʻi lalo. ʻO ne hanga ʻo pehē masiʻi he toki lele mai au ʻo maʻu mai ʻoku ʻi loto. Pea haʻu pē au ʻai meʻa pea toki hū mai haʻu ʻo tala mai. Ko ʻene haʻu mei he inisiua ka ko ia ia mei he kautaha langa, ka ko e tuʻutuʻuni e inisiua ke haʻu ʻo vakaiʻi, pe ʻoku kei ngalingali, ʻoku kei maʻu pe ʻoku ʻikai ke feʻunga ke fai ha nofo. Pea haʻu e masiʻi ʻo fakapapauʻi mai, ʻoku teʻeki ai heʻikai pē toe ʻosi ʻa e mould ia, he ʻoku kei vai pē ʻa lalo ia ʻi he fale. Naʻe fuʻu uesia pē ia mei he holo ʻa e ʻā, pea tafe mālohi e vai ko ia, tolonga ʻaupito ʻene nofo, nofo ia he sima, ka ʻoku ʻikai ke nofo he kelekele. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi lipooti eni ko ē ʻoku fakamāʻopoʻopo māmālie atu ke aʻu ki he kaveinga ko ē naʻa ku fokotuʻu atu he kamataʻanga, ʻe hiki tō ʻa e alea ko eni pea mo e feʻauhi ko eni ʻo aʻu ki he tuʻunga te nau holoki e fale ka nau langa foʻou. Ko ia. Ko hono fakakātoa, kuo mahino ia ʻi he lipooti ʻa e tama ko eni, ko hono fainolo ʻene lipooti ke fakamahino, heʻikai pē ke toe ʻosi e mould ia mei he fale he nofoʻanga vai ʻa lalo. Ko e kiʻi ongo nounou pē e update ʻo e fale, ka sai pē fāmili, lelei pē fāmili, Kau fakafoki atu, Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻA e ongoongo ko ia ki he anga hono update mai. Ka anga mai ʻo aʻu mai ki he taʻu foʻou ko eni. Misi Pane, ʻoku fēfē hake, Misi Pane? Fēfē hake ʻa e fāmili mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko, fononga mai he ngaahi fuʻu taimi ʻaho lotu mo Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu mo e haʻu, ʻoku tau aʻu mai eni ki he kamata ʻetau polokalama, Misi Pane. Mālō, mālō ʻaupito Solo, tama Faifekau, ʻetau aʻusia e fuʻu taʻu foʻou ko eni. Pea ʻoku ou fiefia. Ko e kei toloi mo feʻunu he ʻOtua ʻetau ngaahi moʻui, ko ia. Misi Pane, kātaki pē, ʻoku ou vakai hifo ki he ongo mai ko e meʻa ʻoku palopalema ʻene ongo mai. ʻOku ou tui mahalo totonu ke ke toe kiʻi sio ange ki he tafaʻaki ko ia ʻoku palopalema mai ʻene ongo. Kapau te ke toe kiʻi ʻE ko e iPad foʻou naʻa ku ʻalu atu ai, naʻa ku hū atu ai. Ka sai pē kau. ʻIo, ke kiʻi vakaiʻi pē ange naʻa ku ʻi ai mo ha device ʻe taha ʻoku off he tafaʻaki, ʻoku na clash, ʻa e, pe ko ha telefoni, pe ko ha, ʻoku clash e ongo meʻangāue ʻoku ʻuhinga ai ʻene ongo pehē, ka ke toe kiʻi hū mai pē, Misi Pane. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie ko eni lolotonga e hono vakaiʻi ange meʻangāue ʻa Pane, Misi Pane, ʻoku fēfē ʻene tuʻu he taimi ni? ʻOku sai mai ena, Solo. ʻIo, ʻoku ongo lelei mai he taimi ni. ʻIo, ʻio. ʻIo, sai, tau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko ʻetau toe aʻusia mai ʻa e taʻu foʻou ko eni, Solo, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Ko ʻetau toe kau fakataha he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Ko ia. Hangē ko e meʻa ʻoku nau lave ki ai, ko e tau fakafetaʻi pē, ko e kei toloi mo feʻunu e ʻOtua ʻetau ngaahi moʻui, ko ia ko e ngaahi fatongia. ʻE fāmili, fatongia ki he fonua, siasi, mo e ngaahi ngāue mahuʻinga ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai. Ka ʻoku lelei pē fāmili, Solo, ko e ʻea ʻoku tatau pē mo e meʻa ʻoku lave ki ai e faifekau. ʻOku kiʻi ʻaʻafu pē, ka ʻoku mahino ʻaupito, ʻasi mai laʻā, ʻoku ʻi ai e māfana pea mo e tuʻu ko ia e ʻea, ka ʻoku ou fakafoki atu, Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane. Faifekau, ʻoku tau fononga mai foki he polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he ngaahi vīsone naʻe fakahoko pea ʻomai ngaahi talanoa ki he ngaahi ako naʻa tau fakahoko ki he ngaahi puipuituʻa e folofola, aʻu mai ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga naʻa tau fononga mai ai. Tautautefito ki he taimi ʻoku faʻa ʻoatu ai e ngaahi fehuʻi ke fai mai ha vakai mei he tafaʻaki e folofola ki he ngaahi kaveinga fakapolitikale. Naʻe lava pē ke aʻu ki ai e polokalama ke fai ha vakai ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau kamata ʻi he taʻu ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakapolitikale mei he ʻosi ko ē ʻetau polokalama he taʻu kuo ʻosi. Pea tau aʻu mai ko eni ki he polokalama ko eni ʻoku ʻi ai e liliu kuo hoko ʻi he fonua, kuo lava ke hoko ʻo fili e palēmia foʻou, fili mo e kapineti foʻou, pea kuo nau ʻosi fakanofo kinautolu, pea nau hoko atu ʻo kamata fai fatongia, mahalo kuo lava eni ha uike ʻe taha, mo e ngaahi ʻaho. ʻEnau kamata ko ē ʻa e fai fatongia, ʻi he toenga ʻo e taʻu ni ki he ʻosi ko ia ke hoko mai ko ē ʻa e fili hoko. Ka te u ʻoatu pē kiate koe, ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui ko ha meʻa siʻisiʻi eni kuo hoko ki he fonua, ko e ʻuhinga naʻe fononga mai fonua mei he 2021, ʻa e fakaʻohovale hoko ko eni ʻa e liliu ko eni naʻe fakahoko ʻi Tīsema ko ia ʻo e taʻu kuo ʻosi. Pea kuo lava leva ke hoko mai e puleʻanga foʻou, ke nau hokoʻi atu ʻa e toenga ko eni foʻi taʻu ʻe taha ko eni, ki he fili ko ia ʻi Nōvema. Faifekau, ka te u ʻoatu kiate koe, fēfē anga hoʻo vakai ki ai, mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Fafangu ʻo Saione, pea mo e lau ko ia ʻa e folofola ki he anga e fononga fakapolitikale ko ē ʻoku fai mai ʻe he fonua, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito, Solo, ʻi maʻu faingamālie pea ʻo hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa hoʻo fakalanga talanoa, koeʻuhi he ko e polokalama eni naʻa ne hanga ʻo huohuaʻi, pea ʻikai ngata heʻene hanga ʻo huohuaʻi ka naʻa ne hanga ʻo tua e Fale Alea ke fakamahino ko e fekau fakavīsone, pe ko e fekau maʻu fakahā. Ka naʻe ʻikai foki Solo ke ʻi ai ha manavasiʻi ia ki he taimi naʻe ʻohofi ai ʻa e tafaʻaki ʻa e PATOA, tafaʻaki ko ē, pea aʻu ke nau ʻunu ʻo ngāueʻaki ʻa e pule lelei. Ko e taʻau pē ia ʻo e politikale, pea mo e, pau pē ke, ko e lahi ange ʻa e paati, ko ʻene palanisi ange ia, ʻa ʻenau vahevahe ʻa e kakai koeʻuhi ko e sea ko ē ke maʻu ʻa e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ʻe Solo, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e ʻuluaki vīsone ʻi he ʻaho 19 ʻo Nōvema ʻo 2021, ʻa e foʻi vīsone ʻa ʻeku fokoutua, kau sio ʻoku hū mai ʻa Piveni, fakamolemole pē ʻeku lave he polokalama ni pongipongia ki he hingoa ko ia, ka koeʻuhi ko e hingoa naʻe fakahinohino pea mei he Laumālie. Pea ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻeku lave ʻaku ki he hingoa ʻo Piveni, ʻo pehē ko haʻaku, neongo ʻoku ou tui ki he vīsone, pea ʻoku ou muimuiʻi e vīsone, pea ʻoku ou fakamoʻoniʻi e vīsone. ʻA e hū mai ʻa Piveni ʻo ne ʻomai e foʻi lea ko eni, ko e hā ʻa e fekau te u ʻalu ʻo mo ia ki he fale. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga mai ia ko e Fale Alea, ʻuhinga mai pē ia ko e hā ha fekau te u ʻalu mo ia ki he fale. Pea ko ʻeku tali ko ē naʻe ʻoange kia Piveni, manatuʻi Solo ko e femātaaki fakalaumālie eni ia. ʻOku ʻikai ko ha femātaaki fakamatelie pe fakasino. He naʻe teʻeki ai ke u mamata au ki he sino ʻo Piveni. ʻIkai ke u maheni au mo Piveni. Kau pehē atu, ʻalu ʻo toʻo ʻa e fakafonua ki ʻo tuku ki mui. Ka ke ʻoatu e fakaʻotua ke muʻomuʻa. Pea u ofo ai. Ofo ko ia, pea naʻe kamata leva ʻeku muimui e vīsone mo e fekau ʻo fakahā mai ʻe hū ʻa Piveni ki Fale Alea. ʻUluaki fili tō. Pea ta polokalama hoko pea u fakamanatu atu ko e fili ko eni ʻoku taʻefakaʻotua. Ka ʻe toe ʻi ai pē faingamālie, sai, kae pea ta ʻalu taua he ta polokalama, ʻohovale pē kuo toe ake mai, toe hā mai, ʻo toe fai e fili, koeʻuhi ko e maumau lao ʻa e ʻuluaki fili. Pea hū ai ʻa Piveni. Manatuʻi ko e vīsone kia Piveni heʻikai ngata ia. Kae ʻoua kuo aʻu ki he foʻi tala fakalaumālie fakaʻosi, ko e palēmia ena ʻo Tonga. Pea heʻikai ʻe lue pē ʻa Piveni ia ʻi heʻene polokalama pē ia ʻa Piveni. Ka koeʻuhi ʻoku ou muimui atu au he Laumālie mo e tala meʻa ʻa e Laumālie. He kuo pau pē ke hanga he Laumālie ʻo fakahoko ʻene tuʻutuʻuni. ʻO ʻikai ko Piveni, pea ʻoku ʻikai ko e puleʻanga, pea ʻoku ʻikai ko e motuʻa talafekau, ka koeʻuhi ko hono finangalo ke ʻi loto ko e palēmia, kuo pau ke ʻi loto ʻo palēmia. Ko e meʻa ia ʻoku tau tatali kitautolu ki ai. Ka ʻoku kaka Piveni ia he ngaahi sitepu ke ne fakakakato mei he tala ʻa e Laumālie, kae ʻoua leva ke ne aʻu ki he sea, hekeheka he sea, ʻa ē naʻe fakahinohino ko e palēmia eni ʻo Tonga. Solo, mahalo pē ʻoku ngali kau fakafoki atu. Mālie ʻaupito Faifekau, ko e fakamatala foki kuo ke hanga ʻo ʻomai ʻoku mahino lelei pē ki he motuʻa ni, pea ʻoku ou tui ko kinautolu naʻa nau muimui ʻi he ngaahi polokalama Fafangu ʻo Saione, Pe naʻe ʻikai ke ke muimui ka ʻoku ke fanongo ki ai he ʻaho ni, te ke lava pē ʻo foki ki he ngaahi tepi ko ia, ʻoku kei maʻu kotoa pē ʻi loto ʻi he Vipon Media, te ke lava pē ʻo hū ki he ngaahi polokalama kotoa kuo fakahoko ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau fononga mai ai, ke ke fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi talanoa ko eni ʻoku ʻoatu he faifekau, ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai mai ai ʻa e fononga ʻa e Fafangu ʻo Saione. ʻE Misi Pane, ʻoku ou tui pē ʻoku ke ʻi heni mo kimaua ʻi he polokalama ni, pea te u ʻoatu kiate koe ko e hā hoʻo vakai ki he liliu ko eni kuo fakahoko fakapolitikale ʻi Tonga, fetongi e puleʻanga, fēfē ʻa hoʻo vakai ki ai? Sai, ʻoku ou fakafetaʻi lahi Solo pea ko ʻeku fiefia pē au ke hū mai Solo. Ko ia. Ko e fakamoʻoniʻi ʻa e fekau mo e ʻū meʻa kotoa pē naʻa tau leaʻaki pea tau ʻalu pē ʻo aʻu ʻo iku ki ai. Ko ia. Pea ko e sio, ʻoku ʻikai ko e ngata eni ia Solo. Ko ia. Ko e, ʻe toe lahi ange ngaahi faingataʻa, pea kuo tau ʻosi mamata pē tautolu ki ai, ʻoku ʻosi kamata pē ia ʻi e longoaʻa ia, ʻi he vā pē ia ʻo e PATOA, pea mo e Pule Lelei. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ko ha toe taimi eni ia ʻa e longoaʻa ko eni. Ko e taimi ki he ʻaho ni, ki he fili ʻoku nau fakaʻamu ki ai ki he 2025, ko e fakamāʻopoʻopo. Heʻikai ke toe, ko e kapau, heʻikai ke nau feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻa e PATOA, ʻe toe ʻi ai pē ha mele ʻo e fili ia. Ka kapau te nau ʻā he ʻaho ni ʻo fakamāʻopoʻopo, takitaha tuʻu pē heʻene poini. Kae tukuange ʻa ʻenau feleaʻaki, he ko hono ʻuhinga ia ʻoku lahi ai e longoaʻa mo e palopalema. Ka kiate au, ko e taʻu eni, ko e foʻi taimi eni ke nau fakamāʻopoʻopo ai ʻa e PATOA. Fakamāʻopoʻopo, ke nau ʻoua te nau toe sio ki ha tafaʻaki pe tukuakiʻi ha taha. Ka nau tuʻu fakataha, kae lava ke nau toe puleʻanga pē ʻi he 2025. Ko ia e sio ʻoku ou vakai ki ai Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pane, mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia kuo ke ʻomai. ʻE Faifekau, naʻe hangē ko e fakamatala kuo ke ʻomai ko e vīsone eni ia, pea kuo pau ke luelue, pea tulimui atu ai ʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione he vīsone ko ia, kae ʻoua kuo aʻu kakato ʻa e hono fakamoʻoni ʻo e vīsone ko ē kuo fakahoko. Ko e fononga ko ē naʻe fakahoko, fili ʻa e Palēmia, pea kuo fili mo e kau minisitā ki he Kapineti, ke nau fakahoko ʻa e ngāue. Ko e meimei ko e kaveinga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo ʻomai ki he kakai e fonua, ʻoku ne kaveinga ʻaki e fakakaukau, naʻe kiʻi foʻi lea naʻa ne ngāueʻaki ko e tāpeangali. ʻA ia ko ʻene fakaʻuhinga ia ko e ngāue ʻoku nau fakapapau ke nau fakahoko, nau tukupā ke nau fakahoko ʻe ia pea mo e Kapineti ko ʻene fili, ʻoku fiemaʻu ia ke tatau ʻa e meʻa ʻoku nau leaʻaki pea mo e meʻa ko ē ʻoku nau fakahoko, ke tāpeangali. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ne ʻomai ai ʻa e fakakaukau hono ua, ko e ke fakamuʻomuʻa ʻa e kakai e fonua, ke nau vakaiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa kuo fakahoko ʻe he puleʻanga, pe ʻoku lelei ki he kakai e fonua pe ʻikai. Pea kuo kamata leva ke ne hanga ʻo liliu ʻa e ngaahi polisī ʻi he puleʻanga mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ko e ʻuhinga ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga hangē ko eni, ko e ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e puleʻanga, heʻikai ke toe tāpuni ʻa e ʻōfisi puleʻanga ʻi he mālōlō hoʻatā. Koeʻuhi pē ko e kakai ʻo e fonua ʻoku nau fononga mai mei he ngaahi feituʻu mamaʻo, ʻo nau tō mai ki Nukuʻalofa, ʻalu atu nautolu ia kuo tāpuni mai ʻōfisi ia ko e ʻikai hoʻatā. Ka te nau toe tali ai ʻo toki ʻosi ʻenau fai ʻenau ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu, pea nau toe foki mai ʻo fiu kumi hanau meʻalele, ke nau lava heka ai ki he feituʻu, ki he kolo ʻoku nau haʻu mei ai. Pea ʻoku ne ʻuhinga leva ki ai ʻoku ʻikai ke sai e sēvesi ia ko ia ki he kakai e fonua, ko ia ai ʻe fakaava ʻa e ngaahi ʻōfisi kotoa pē puleʻanga Mei he pongipongi pē toki tāpuni pē ki he houa efiafi, ʻe tuku ko ē ngāue, kae fetongitongi pē kau kai hoʻatā. Ko e taha e ngaahi liliu kuo fai ʻi he fakakaukau pē ke tāpeangali ʻenau ngāue, ke nau fai ʻa e lelei taha, ke muʻomuʻa ʻa e kakai, fofonga ko e kakai, ʻi hono sēvesi kinautolu, ko e kau sevāniti e kau ngāue fakapuleʻanga, ka nau sēvesi kakai fonua. Faifekau, fēfē hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ʻa koe? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, koeʻuhi kae ʻoatu ha taha kiʻi fakakaukau pea mei he motuʻa ni ʻo fakatatau ki he manatuʻi foki Solo, naʻe vāofi ʻaupito e talafekau ia pea mo e palopalema ko ē ʻoku hoko mo e longoaʻa ʻi Tonga. Ko ia. Ka naʻe ʻikai malava ʻe he ʻatamai fakangatangata ia e motuʻa ni ke ne fakahoko ko e meʻa kotoa pē ʻe hoko. Ko e toki ʻohovale pē motuʻa ia kuo hoko mai e meʻa, ka ko e meʻa naʻe ʻosi tala. ʻA ia, naʻe luelue pē hoto ngutu ʻota ʻi he fekau, kae muimui mai pē Laumālie ia fai fakakakato. Ko ia. Sai, ko ʻene hopo hake, ko e naʻe ʻikai foki ke tau ʻamanaki tautolu ia ʻe Solo, ki ha fuʻu liliu vave pehē. Ko ia. Pea naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ia, mahino pē ia ʻe fai liliu. Ka ʻoku hangē kiate kitautolu ia ko e liliu ʻe fai ia mei he loto e kakai mo e mata e peni ʻa e kakai. Ko ia. ʻI he taimi ko ē naʻe hū fakafokifā ai, hangē ha fuʻu foʻi peau kula. Hangē tofu pē ha tō ha fuʻu mofuike ko ʻene luluʻi ʻa e loto Fale Alea. Pea ko e foʻi lulu ko ia ʻoku ongo Solo. He ko e luluʻi ʻo kafo ai e taki. Sai. Ka ko e meʻa pē ia naʻe ʻosi fakamatala mo toutou lea ʻaki ʻe he polokalama. Pea ko e taha ʻa e palopalema ko ē naʻe tokanga ki ai e polokalama, naʻe fakaʻamu e polokalama ki ha taki ʻoku anga fakatamaioʻeiki, pe anga fakasevāniti. Ko ia. Ko ʻene hopo hake e puleʻanga ko eni, ko ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa ko ē. Fakatokangaʻi Solo ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu. Ko ia. ʻOku maama mai ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo ō fakataha mo e kakai, ʻuluaki ia. ʻOku maama mai ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo hangē ha fuʻu lolo ʻoku huaʻi ʻi he funga e fonua, hangē kuo ongoʻi he kakai nonga honau loto. Ko hono fakahoko, mo ʻene taʻefakahoko, ʻoku ʻia nautolu ia. Ko ia. Ka koeʻuhi kuo nau ʻosi fokotuʻu ʻenau moto, te nau taumuʻa mo kaveinga ki ai tāpeangali. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻa e tāpeangali, ko e pau ke lea e ngutu ʻo fakatatau ki he ngāue ʻa e tuhu. Ko ia. He ʻoku tā pea taʻengali. ʻO kapau ʻe ʻalu kehe ngutu, pea ʻalu kehe ʻa e tuhu. Ka koeʻuhi kapau kuo nau hanga ʻo fokotuʻu ʻenau moto ko e tāpeangali, ko e tatau ʻa e ngutu ʻi he lea pea mo e ngāue. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau tuʻamelie ki he puleʻanga foʻou ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e tokoua fekauʻaki pea mo e fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻa e PATOA. Ko e taha pē kiʻi faingamālie naʻa ku maʻu ʻi he kiʻi lunch naʻa ma fakaafe mai ʻa e Minisitā Polisi ke mau ō ki ʻOholei ʻo fai kiʻi lunch ai lolotonga ʻeku ʻi Tonga. Pea naʻa mau ʻalu ki ai ʻo kau ai ʻa Siaosi Pōhiva. Ko ia. Pea ʻe Solo, ko ʻeku toki heka ē ʻi he meʻalele ʻa e puleʻanga ʻa e Minisitā Polisi. Ko ia. Kuo ʻosi feʻunga ʻeku fai polokalama ʻaku. He kuo u heka he fuʻu veni ʻa e Minisitā Polisi. Kae kehe, ʻoua te mou ʻita mai ka he ko ʻetau polokalama. Ka ko eni Solo. Ko e puleʻanga foʻou ko eni, naʻe ʻosi ʻomai pē hono fekau, naʻa ku hanga tonu pē ʻo tala ʻa e fekau. Pea fakamolemole pē ko hono ʻuhinga, kau hanga ʻo heʻaki ʻi he polokalama ni, ko e polokalama, Ko e puleʻanga kimuʻa meia Sevele, haʻu ai ʻo aʻu mai kia Tuʻivakanō, haʻu ai ʻo aʻu mai kia Pōhiva, haʻu ai ʻo aʻu mai kia Sovaleni. Naʻa nau ngāueʻi ʻe nautolu honau kalauni. Ko e fekau eni, ʻe Solo. Ko e fekau eni te tau hoko atu ki ai he puleʻanga foʻou. Naʻa nau tomuʻa ngāueʻi ʻe nautolu honau kalauni. Ngāueʻi ʻe nautolu e meʻa ko ē ke nau langilangiʻia ai. Ke hā atu, ko e kakai kinautolu ʻoku nau lavameʻa. Ngata pē he puleʻanga ko eni ʻo Toketā ʻEke. ʻOku kehe hono kaveinga ʻoʻona. Ko e kaveinga naʻe ʻomi he Laumālie ki he kaveinga ki he puleʻanga foʻou ko eni. ʻA ē ʻoku fai ai kehe he PPL pe ko e pule lelei. Ko e fua kolosi. Ko e fua kolosi. Ko e fekau ia. Ka ne u ʻosi ʻalu ʻo tala. Ne u ʻosi aʻu pē ʻo tala hangatonu ʻa e fekau. Ko homou ui, puleʻanga foʻou, ko e fua kolosi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke fakataumuʻa e ngāue ʻa e puleʻanga foʻou ki he fua ʻo e kolosi. 482 e himi pe ko e veesi hono 4. Himi ʻa e Uēsiliana. Hopo ʻa e maama, hili ʻa e poʻuli. Ko e hopo mai eni ʻa e maama. Hili e fuʻu kaupoʻuli naʻa tau fononga mai ai he puleʻanga kuo ʻosi. Mui ʻa e utu taʻu ki he tūtuuʻi. ʻOsi faʻitokana ʻe toe moʻui. Hili kolosi ē maʻu ʻa e kalauni. Ko hono kehekehe ngaahi puleʻanga kimuʻa, naʻa nau tomuʻa ngāueʻi honau kalauni, ʻo ʻikai ke nau tokanga ko honau kolosi. Fakatonutonu ki he puleʻanga ko eni ʻo Toketā ʻEke, mo e puleʻanga foʻou ko e PPL. Tomuʻa fua ho kolosi. Tomuʻa mamahi, tali e faingataʻa, tali e mamahi, pea ke toki maʻu e fiefia, ko e hilifaki ho kalauni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē kuo ke fakahoko, pea ʻoku ou tui ʻoku mahinoʻi pē ʻe he kāinga ʻoku nau muimui mai he polokalama ni, ʻa e fakatalanoa kuo ke fai. Ka ta kiʻi afe muʻa kia Misi Pane, Misi Pane, ko e fēfē anga hoʻo vakai ki he kamata mai ko ia ʻo e puleʻanga ko eni, palēmia pea mo e puleʻanga ko eni, ʻoku ou tui ʻi he fakakaukau tatau, ʻi he ngaahi press conference kamata ko ē ʻa e palēmia pea mo e kau faiongoongo, ʻoku ne hanga ʻo meʻa mai ʻo fakahā ki he kakai e fonua, ʻa e ngaahi tukupā ʻoku nau fiemaʻu ke fai, ʻoku nau falala ki he ʻOtua te ne tataki e fononga ʻa e puleʻanga, ʻoku nau tukupā te nau tauhi e lao mo e konisitūtone, pea kau ai mo e ngaahi kaveinga kehe ʻoku nau fai. Ka ʻoku fēfē anga hoʻo vakai, Misi Pane, ki he kamata ko ia mo e kiʻi lau uike kuo fononga mai ai e puleʻanga ko eni? Mālō, mālō ko Solo, ko e fuʻu maama lahi eni ʻa Solo ʻoku ʻi he fale. Talu pē mei he ava e puleʻanga foʻou, ʻoku tau sio tautolu ki he fuʻu maama lahi. He ʻoku ʻasi mai e minisitā mei heʻene potungāue, ʻo talanoa mai heʻene tefitoʻi ngāue ko ē ʻoku sio ki ai, ke hoko atu ai ʻene ngāue. Mei he palēmia pē ʻo aʻu ki he kau minisitā kotoa pē naʻe fili kinautolu. Ka hangē ko e fakalave ʻa e faifekau ki he vīsone ki he palēmia, ki he ʻa eni ko ē ʻoku fili ko ē ʻi he minisitā polisi. Ko e vīsone foki ia ki he tama ko eni. Ka ki he mahino kia au ʻe Solo, ko ʻene ʻalu pē ki he minisitā polisi, ko e fuʻu ngāue mahuʻinga taha eni ke fakalelei e fonua. Ko e pehē, ko e potungāue eni ʻoku ne puleʻi ʻa e ʻū meʻa lahi he fonua ʻoku ʻuhinga ai e moveuveu mo e lele ʻa e drugs. Ko e potungāue ko eni. Ka ʻoku ʻohake e tama totonu, ʻo taʻutu tonu ʻi he puleʻanga ko e minisitā ko eni. Ko ʻene heke pē mei hē, ke fetongi ʻa e sea ʻo e palēmia. ʻOku tau talanoa kitautolu ʻi he vision. ʻOku ʻikai ke tau filifilimānako, pe ʻoku ʻikai ke tau sio ki ha tuʻunga. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahinohino he ʻOtua ia. ʻE tuai mai pe ʻe vave mai, ka kuo pau ke aʻu ia ki he tuʻunga ko ia. Ka ko ia ʻeku sio ko ē he taimi ni, kau eni e puleʻanga ko eni Solo pea tau ʻosi mamata tautolu ki he fuʻu maama lahi ʻaupito, ʻaupito mei he fale. He ʻoku nau ʻasi ki muʻa ki he kakai ʻo takitaha fakamatala e tuʻunga ngāue, e vaʻa ngāue ʻoku taki ai. Ka ko e fiefia lahi ko e ʻuhinga ko e kuo ʻosi maama mai e ngāue ia. Ko e foʻi meʻa, fanga kiʻi meʻa ikiiki pē eni ia ʻoku totonu ke nau fakamāʻopoʻopo, ke nau tuʻu fakataha. He ko nautolu pē naʻa nau fakataha pea mei he kamataʻanga. Pea ʻoku totonu ke nau taha pē ko ē he kamataʻanga, ʻo aʻu ai pē ki heʻene ngataʻanga. ʻOku ʻikai ko e ngāue ia ke nau taha pē he kamataʻanga pea aʻu ai pē ki he vaeua ʻoku nau tō kehekehe. ʻOku ʻikai ke tau tui pehē. Ko e foʻi meʻa naʻa nau taha ai he kamataʻanga, nau lele ai pē ʻo aʻu ki he 2025 ke fakamāʻopoʻopo e fili ko eni 2025. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane. ʻE Faifekau, ko e hoko atu ko ia ʻa e puleʻanga, hangē ko ia kuo fai ki ai e fakatalanoa mo e lauʻilo, ko e hoko atu ko ia ʻa e puleʻanga mei he ʻaho ni ʻo fononga atu ai ki he fili ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga foki ʻetau talanoa ki he fili, he ko e taimi ia ʻe ʻosi ki ai e puleʻanga. Kae lava ke fai fili foʻou, kae toe hū mai ʻa e puleʻanga foʻou. ʻOku ke talanoa foki he kaveinga fekau kuo ke fakaaʻu ki he puleʻanga ke fua kolosi. ʻI heʻene tuʻu ko ia ʻe Faifekau, ʻi he hoko atu ko eni, ko hoʻo ʻave ko ia ʻa e fekau ke fua kolosi, ke kiʻi hanga muʻa ʻo toe kiʻi fakaikiiki mai fakakaukau ko ia. ʻOku ke ʻuhinga ki ha faʻahinga ngāue pē te nau fai ʻe he puleʻanga maʻa e kakai, maʻa e fonua, kuo pau ke nau fua kolosi ki he ngāue ko ia ke aʻu ki Nōvema, ka te u tuku atu e faingamālie ko ia Faifekau ke toe kiʻi fakaloloto mai e fakakaukau ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Solo, koeʻuhi, ko e ʻuhinga ʻo e fekau ko ē, he ko e foʻi tō kehekehe naʻe manatuʻi ko e fua kolosi, ʻoku tau tomuʻa fua kolosi pea tau toki maʻu e pale ko e kalauni. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻuluaki foaki e kalauni taʻe fai, taʻe ngāueʻi. Ko ia. Pea ko e foʻi fekau ia ke ne hanga ʻo liliu e puleʻanga ko eni. Kātoa, kātoa ngaahi puleʻanga hokohoko mei muʻa, talu mei muʻa. Ko ʻenau kaveinga ke ʻuluaki maʻu honau kalauni. ʻUluaki maʻu ʻenau vahe. ʻUluaki maʻu ʻenau paʻanga. Tokoni ke langa honau ngaahi fale. Meʻa kotoa pē ʻuluaki fakakalauni kinautolu. Hopo mai kalauni ʻa e puleʻanga foʻou ʻo toki taʻeke. Hū mai leva e vīsone ia mo e tala laumālie ʻo ne fakahoko mai. Tala ki he puleʻanga ko eni, puleʻanga foʻou. ʻA ē ʻoku nau fakahuafa pē ʻe nautolu, ko e PPL, pe ko e Pule Lelei, Pāti ʻa e Pule Lelei. Tala kia kinautolu, ko e moʻui ʻoku fakaenatula ke tau tomuʻa fua kolosi, fua e faingataʻa, mamahi, kanongatāmaki, masiva ʻangoʻango, ʻa e kau nautolu kotoa pē kau kapineti. Ko ʻenau ala pē ke nau ki he kalauni, te nau toe foki pē ʻo hangē ko e ʻū puleʻanga kimuʻa. Ko ʻenau ui ʻenau toe puleʻanga foʻou Solo ko nautolu te nau fua e kanongatāmaki. Koeʻuhi he ko e moʻui ʻoku tonu. Ko e tonu ko ē e moʻui pea tonu maʻu e muʻaʻi vai, pea kuo pau ke maʻu mo e muivai. Pea ko nautolu ko ē ʻoku ʻi he kapineti, kapau te nau fua kolosi, ʻe fua kolosi mo e kakai. Pea ko e fuʻu melino lahi, ko e fuʻu fakaakeake lahi, pea ko e fuʻu liliu lahi ʻe hoko he puleʻanga. Koeʻuhi he ko e Tohi Tapu, ʻe fakaʻosi ʻa e poto kotoa pē ki he Tohi Tapu. Neongo e fute mai ʻa e filōsefa ko ē, fute mai ʻa e palōfesa ko ē, ʻa e toketā ko ē, ʻikai. Kiʻi fakalongolongo pea ke fakamokomoko. Fanongo ki he lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga, pe ʻoku vave mai, pe ʻe tuai mai, ka kuo pau ke hoko mai. Pea ko ia ia ikuna. Solo, ko e puleʻanga ko eni, ko hono fekau. Manatuʻi, ʻoua naʻa mou kumi, pe te mou ngāueʻi homou lelei ʻamoutolu ke maʻu homou kalauni. Mou ngāueʻi homou kolosi. Ko e fua e kolosi ʻi he mamahi, mo e tangi, mo e tuʻu kae ʻoi. Koeʻuhi pē ko e fofonga e kakai. Pea ko ʻene mahiki pē ko, kapau te nau fua kolosi, te ke fakatokangaʻi, ʻe malimali e kakai, ʻa e kau masiva. He ko e afo ko ē ʻoku ongo mālie taha, Solo. Kapau te tau sio ki he kītā. Ko e mui kītā, ʻoku tau e afo ki he filo ki he kī. Pea ko e taimi ko ē ʻoku taaʻi ai, pea ʻoku ongo mālie leva. Solo, ko e moʻui, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku māʻolunga taha. Pea ko e foʻi afo ia ʻoku mālie taha. Afo ongo mālie taha ia. Ko e afo ʻoku tautau ki he ʻOtua, pea ʻoku falō meʻa nonoʻo ki he masiva. Pea ʻoku toki ongo mālie ʻa loto koeʻuhi, he ʻoku maʻu ʻe he kau masiva, pea maʻu ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi fekau lahi, ke tau ʻofa ki he masiva. ʻO hangē ke tau ʻofa pē kiate kitautolu. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Pane, te ma foki atu kiate koe, ke ke fai muʻa ha kiʻi fakatalanoa mo fakamāʻopoʻopo mai ki he kaveinga ko eni kuo tau fai ki ai e talanoa, ko e hā hoʻo meʻa leva ʻoku ke ʻamanaki atu ki ai ʻi he aʻu ki he foʻi taʻu ʻe taha ko eni ʻoku fononga ai ʻa e ʻEiki Palēmia, Toketā ʻAisake Eke, pea mo e puleʻanga foʻou ʻi he meʻa ʻoku ke ʻamanaki atu ki ai, te nau lava ʻo, ʻoku totonu ke nau fakahoko, pea mo e meʻa ʻoku ke ʻamanaki te nau fakahoko lelei ki he kakai e fonua. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi Solo ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea kiate au ʻeku sio ki he foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻe Solo. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tokanga lahi kakai. Kiate au ia kuo ʻosi tō e foʻi maama lahi ia e fale he taimi ni. Ko e foʻi meʻa eni ko ē ʻoku tau sio ki ai ki he kakai. ʻOku totonu ke nau ʻoange nautolu ha foʻi faingamālie ki he foʻi puleʻanga pē ko eni ki he 2025 ke nau fakakakato e foʻi taʻu ʻe fā ʻuluaki ki heʻenau lue ko eni. ʻOku ʻikai ke te fuʻu sio atu au ke toe liliu e puleʻanga ʻi he foʻi fili ko eni 2025. Kae kehe, ka ʻoku ʻikai ke tau pule foki tautolu ki ai, ka ʻoku pule kakai ia. ʻOku pule e mata ia e peni e kakai. Ka kiate au ʻeku sio ko ē ki he 2025. Mahuʻinga ki he kakai ke nau toe piki pē foʻi puleʻanga foʻou ko eni ke hoko atu, ke nau toe hoko atu pē e fakakakato e foʻi taʻu ʻe fā ʻuluaki ko eni ʻoku nau ʻamanaki ki ai. Pea ʻe lava leva ke tau sio ai, ʻo fakamāʻopoʻopo mei ai ʻa ʻenau ngāue mo e ʻū meʻa ko ia. He ko ʻenau toki kamata pē ʻa e puleʻanga. Ko ia e kiʻi sio vaivai Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito ʻe Misi Pane, ʻe Faifekau, ʻoku ou tui ko ʻetau toenga taimi ko eni te ma tuku atu ia kiate koe, naʻa lava fai haʻo fakamāʻopoʻopo ai he polokalama ʻoku tau fai, pea mo ha meʻa kehe ʻoku ke loto ke ke fakakakato ʻaki, pea tau toki tuku ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻIa, mālō ʻaupito ʻe Solo, ʻa e maʻu faingamālie. Pea ʻoku ou tui pē koeʻuhi ko e kiʻi taimi ko eni ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama, hangē ko ia. Kau kiʻi lave pē ʻe Solo ki he vīsone, pe ko ʻetau sio ki he Nōvema ki he fili ko eni ka hoko. Ko ia. Koeʻuhi, ko e fili ko eni ko ē ka hoko, ʻe fakatefito e hoko atu ʻa e puleʻanga foʻou. Ko ia. Pea mo ʻenau piliote ʻi he Nōvema e taʻu ni, ʻoku ʻi honau ʻaofi nima pē. Ko ia. Fakatokangaʻi he taimi ni, ʻoku heʻikai ke fai e fili ia ko ē, ko e foʻi fili ia ko eni ʻoku kehe. He ko e foʻi fili ia ko eni ʻoku hangē ia ha pepa sivi. ʻA e foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku ʻomi ai kia nautolu. Ko ia. Manatuʻi ko e taʻu ʻe fā kotoa pē, ʻoku femoʻuekina pē kakai ia heʻenau ngāue, toki haʻu pē nautolu ke nau fili. Ko ia. Ko e foʻi fili eni ʻoku kehe. Koeʻuhi ʻe nau hopo pē ʻo puleʻanga, ʻi he foʻi māhina pē ʻe valu, pea ʻosi pea toe fili. Ko e foʻi fili ko eni ʻoku fuʻu māsila ange ia. ʻA ia ko hono, ʻoku ʻuhinga ʻeku pehē ko ē ʻoku māsila ange fili ko eni, he ʻoku hangē ʻa e fili ia ko eni ʻosi folahi mai pepa sivi. Ko e foʻi fononga e puleʻanga foʻou, ko e fononga nautolu eni he foʻi māhina ko eni ʻe valu ko eni, ko hono siviʻi kinautolu ki he hoko atu pe ko e hū ki tuʻa. Ko ia. Ka, ko e vīsone ko ē ʻoku tau aʻusia, kuo ʻosi nonga ʻa e kakai ia. ʻOsi fiemālie e kakai ia. ʻOsi tonu e kaveinga ia. Meʻapango pē koeʻuhi ko hotau ʻulungaanga pē ia ʻo tautolu tau anga ki ai, maheni ki ai, tau ngaahi ʻulungaanga fakatonga pē, ʻa e ʻikai ke lava ke tau falala ki ha meʻa ʻoku moʻoni ʻaki ʻetau sio pau, fakamoʻoni pau, pea tau tuʻu maʻu ai. ʻOsi ʻilo pē he kakai tokolahi ia, ko e moʻoni e puleʻanga ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau hanga fukefuke mai meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau hanga fakapulipuliʻi. ʻUluaki. Ua, ʻoku nau lea mai ʻi he ngaahi mītia, ʻi heʻenau ngaahi vīsone. Vīsone ngāue. ʻOku foʻou ia. Teʻeki ai ke ʻi ai ha puleʻanga pehē ia. Ko e puleʻanga kotoa pē mei muʻa, ʻoku ʻikai ke ngofua ia ke nau hanga nautolu ʻo tukuange mai. Ke sio atu e kakai pea fakamoʻoni e kakai. Pea hoko leva e palopalema ai. Ko hono ʻuhinga, ʻamanaki atu e kakai, ʻe afe kinautolu fai meʻa kehe. Ko e puleʻanga ko eni ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo afe, Solo. He ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo tanu ha meʻa, ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fakafufuʻi ha meʻa, ʻoku nau ngāue nautolu ʻi loto he puleʻanga ʻo folahi mai ki he kakai. Pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ʻoku tau pehē ko e ʻamanaki lelei ia ki he puleʻanga ko eni. Pea ʻikai ngata ai, Solo, ko e puleʻanga ko eni, ko e puleʻanga eni te ne hanga, hangē ko e vīsone ki hono fakafoki mai ʻa e fonua mo e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻUluaki e fakamoʻoni ki ai, ko e pani ʻa e ʻOtua ʻa Tupou Ono. Ko hono finangalo eni ki he puleʻanga foʻou ko eni. Hā pē hono fōtunga, hā pē hono ngaahi ʻīmisi, ʻoku fiefia, ʻoku tauʻatāina ke ne fai ʻa e tokoni mo e ngāue. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo toe hopo mai mo e fetuʻu ʻaho ʻe kahaʻu, ʻo ngāueʻi e puleʻanga, ʻo ako ngāue ʻi he puleʻanga foʻou. Pea ko e taha ia e ngaahi poini mamafa ʻoku tuʻu ai ʻa e puleʻanga foʻou, ko ʻetau fakaʻamu, ʻoua naʻa nau kaveinga ʻaki ʻa e ngāue takitaha ngāueʻi hono ʻene lelei mo hono kalauni, ka nau fua kolosi, ko hono ʻuhinga, kae fiefia e kakai, pea mo Tupou, mo e kau nōpele mo houʻeiki, pea mo e fonua kotoa. Solo, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia mei he tafaʻaki ʻetau talanoa fakapolitikale, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻo fakatatau ki he hokohoko atu e tala ʻo e maʻu fakahā ʻe aʻu e puleʻanga ko eni, pea ʻe fakakakato he puleʻanga ko eni ʻa e ngaahi vīsone kotoa pē naʻe tala kimuʻa talu mei he 2018. ʻI he fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻi he kiʻi taimi nounou pē ko eni, Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talanoa ʻi he kuonga pe ko e taimi. ʻOku ʻi ai e mahuʻinga ʻOku ʻi ai e mahuʻinga e fakaʻamu ke u foki ki he kuonga, pea mo e taimi. He ko e taimi ʻoku puleʻi he ʻOtua. Ko ʻetau talanoa taimi pē, ko e ʻOtua ia. Pea kapau te tau talanoa ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e taimi mo e kuonga. Ka ʻoku ou fie fakafoki ki he kamataʻanga ʻo e Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga pē ke maama, ʻosi ʻa ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni ko e toki kamata foki eni he taʻu ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou foki ai ʻo talanoa taimi. Pea ke ne hokohoko atu e ʻuhinga lelei leva ʻa ʻetau polokalama kotoa pē ʻo kamata ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia, ko e ngaahi kuonga ʻe hiva ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻI he Tohi Tapu Solo, foʻi kuonga ʻe hiva. Kuonga ʻe hiva ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻUluaki, ko e kuonga muʻa. Mahino ʻaupito ʻa e foʻi lea ko ia pea ʻoku tau maheni mo ia. ʻA ʻetau pehē ko e taimi ko ʻo e kuonga muʻa. Ko e kuonga eni ʻo e fakamatala ʻa e tohi Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe hono 21. ʻO fakatātaaʻi ia. Pea mo e ngaahi talanoa faka-Hepelū. ʻA ia naʻe maʻu pea mei Pāpilone ʻo kau ki he fakatupu ʻo māmani. Mo e fakatupu ʻo e tangata, mo e kamata ʻo e langa ʻo e ngaahi kolo. Pea fakamatala ai foki ki he lōmaki. Pea mo e ngaahi hako ʻo Noa, mo ʻenau movete ʻi he funga ʻo māmani. ʻOku faʻa ui ʻa e kuonga ko eni, ko e kuonga ʻo e antediluvian. ʻOku kehekehe ʻa e fuofua ki he kuonga ni, mo e kuonga ʻo e fakatupu. ʻOku fakafuofua ʻe ʻAsa. Tangata eni ko ʻAsa, ko e tangata naʻa ne pehē, ko ʻene fakafuofua, ko e kuonga muʻa, ʻa ē ʻoku ʻuhinga ai ʻeku lave ki he kuonga muʻa. Mei ai ko e taʻu eni ʻe 4004 kimuʻa, pea toki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Kae pehē he tama ia ko Halesi, ko e taʻu eni ʻe 5411 kimuʻa ia, pea toki fanauʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea pehē he kau Siu, ko e fakakaukau eni ʻa e kau Siu, ko e taʻu ʻe 3670 mei he ʻaloʻi ʻo Kalaisi. Pea pehē he kau ʻIsipite, ko e taʻu eni ʻe 5033 mei he ʻaloʻi ʻo Kalaisi. Ka ʻoku mahino foki, ko hono tonu mate pē, ʻoku ʻikai ko e lau fika ʻa e kau tangata ko eni, ka ko ʻetau fakalea, ko e taʻu ʻe laulau miliona kuo hili ange. Ko hono ua, ko e konga ʻuluaki ʻa e kuonga muʻa. Ko hono ua, kuonga ʻo e kau pēteliake. Tau fanongo kotoa he foʻi lea ko e pēteliake ʻi he Tohi Tapu. Ko honau kuonga eni. ʻOku fakamatala ki he kuonga ni ʻia Sēnesi vahe 12, ʻo kamata pea mei he hisitōlia ʻo e kakai ʻIsileli. ʻOku pehē ʻe Hamulapi, ko e tuʻi ʻo Pāpilone, naʻa ne pehē ko e kamataʻanga ʻo e kuonga fakapēteliake, ko e taʻu ʻe 2100 mei he ʻaloʻi ʻo Kalaisi. ʻIkai ngata ai, ko hono tolu, ʻa ia ko e kuonga fakapēteliake ia hono ua. Kuonga hono tolu, ko e kuonga ʻo Mōsese. Ko e kuonga moʻoni ʻo e kakai Hepelū. Fakatonga ʻe Solo, naʻe toki tupu mai ʻa e kau Hepelū ʻo mālohi hono ui kinautolu ko e kau Hepelū ʻi he kuonga ko eni ʻo Mōsese ʻi heʻenau ngāue pōpula ʻi ʻIsipite. Naʻe kamata mei ai ʻa Mōsese. pea mo e hiki ʻa e kakai Hepelū mei ʻIsipite. ʻOku fakafuofua ʻa e kuonga naʻe hiki atu ʻa e senituli, ko e senituli 15 ia. Ka kuo lahi ange ʻa e lau taimi ni, ko e taimi totonu, ko e taimi totonu, ko e 16, ko e 16, taʻu 16, senituli 16, kama. Fā, ko e kuonga nofo Kēnani pea mo e kau fakamaau. ʻOku fakamatala ʻa e kuonga ni ki he taimi naʻe nofo toafa ai e kau Hepelū mo ʻenau ikuna ʻa Kēnani ʻo nau nofo ai. Nima, ko e kuonga ʻe taha ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Fakatokangaʻi eni Solo. Ko e hū eni e puleʻanga fakatuʻi. Sio ko e foʻi kuonga ia ʻe fā kimuʻa. Kuonga ʻe fā kimuʻa, naʻe ʻikai ke ko ha puleʻanga fakatuʻi ia. ʻA e kuonga muʻa, ʻa e kuonga e kau pēteliake, ʻa e kuonga ʻo Mōsese. Toki hū mai, pea mo e kuonga ʻo Kēnani mo e kau fakamaau. Toki hū mai ʻi he kuonga hono nima. Toki hū mai ai ʻa e puleʻanga fakatuʻi. Ko e taimi eni, naʻe meimei lava ʻo e senituli ʻa e puleʻi fakataha ʻo e puleʻanga ʻIsileli ʻe he haʻa tuʻi ʻe tolu. ʻUluaki ko Saula, ua ko Tēvita, tolu ko Solomone. Ko e haʻa tuʻi eni ʻe tolu naʻa nau kamata pe fuofua kopi ʻa e meʻa ko e puleʻanga fakatuʻi mei Pāpilone, meia Hamulapi. Pea nau ʻomi leva e fakakaukau ʻo Pāpilone, ʻomai leva ʻo fakatātaaʻi ia ke fakanofo honau tuʻi, ko e tuʻi ʻIsileli, pe ko e tuʻi Siuta. Ono, ko e kuonga ʻo e ua e puleʻanga. Fakatokangaʻi e ola ʻo e puleʻanga fakatuʻi, mavae ua e puleʻanga. Puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga Tokelau. Ko e sīpinga pē ia ʻo e puleʻanga fakatuʻi kotoa pē. Kuo pau pē ke ʻi ai, kuo pau pē ke fai ua ia. ʻOku ʻi ai e kau taʻeloto, pea ʻoku ʻi ai mo e kau loto. ʻOku ʻi ai e kau fiemālie, ʻoku ʻi ai mo e kau taʻefiemālie. Ko e nunuʻa ia ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Ko e kuonga ʻe ua ʻo e puleʻanga, naʻe hoko heni hili ʻa e hala ʻa Kingi Solomone. ʻI he taʻu 930 KM, naʻe ui leva ʻa e matakali mei he tonga ko Siuta. ʻA ia ko kinautolu ia e faʻahinga naʻe puleʻi e haʻa ʻo Tēvita. Pea ko kinautolu ʻi he tokelau, naʻe ui kinautolu ia ko e puleʻanga ʻIsileli. Naʻe puleʻi kinautolu ia ʻe Selopoame, mei he 855 ki he 842 KM. Pea mo e haʻa ʻo Sehu, mei he 842 ki he 764. Naʻe ngata e puleʻanga tokelau ʻi he 722 KM. Hili ʻa e ikunaʻi kinautolu ʻe he puleʻanga ʻAsilia. Pea ko hono fitu ʻo e taimi pe ko e kuonga ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke u lave ki ai. Pea ko hono fitu ko e puleʻanga Siuta ʻataʻatā. Mei he 722 KM, tō e puleʻanga ʻIsileli, mate puleʻanga ʻIsileli, puleʻi ia ʻe ʻAsilia. Kae lele mai ʻa e puleʻanga ko ia ko Siuta, ʻa Lehopoame, pea lele mai ia ʻi he 722 KM. ʻO aʻu foki ki he taimi naʻe toe ʻohofi ai ʻe Pāpilone. Ko e ʻuhinga tatau pē mo e ʻohofi ʻe ʻAsilia ʻa ʻIsileli. ʻUhinga tatau pē, ko e mafai, ko e langilangi, ko e ngeia pea mo e ngaahi meʻa fakatemokalati. Pea ʻikai ngata ai, ko e fitu ia. Pea nofo pōpula ai kau Siu ki Pāpilone ʻi he taʻu ʻe 70. Valu ʻo e kuonga, ko e kuonga e fakahē. Hili e 586 naʻe nofo ha tokolahi ʻi Selusalema. Pea fetuku kinautolu ʻo taki ʻe he kau houʻeiki ʻe Nepukanesa, Pāpilone, ʻo nau ʻave kinautolu nofo pōpula he taʻu ʻe 70. Ko e toki hanga ʻe Kolesi, ko e tuʻi Pēsia, 537, ʻO ikunaʻi ʻa Pāpilone, ʻo ne hanga fakatauʻatāinaʻi kinautolu, ʻa e kakai Siu, pea fakafoki kinautolu ki Selusalema. ʻA ia ko e kuonga hono valu ia, ko e kuonga ia ʻo Kolesi, lolotonga e fakahē. Pea ko e kuonga hono hiva, pe ko e kuonga fakaʻosi, ko e kuonga ʻo Pēsia. Taimi eni naʻe toki hopo mai ai ʻa Pēsia ʻo taki ʻa e fonua. ʻA ia, neongo e fakaʻatā ʻe Kolesi ke foki e kakai Siu ki Selusalema ʻo hangē ko ia naʻe takimuʻa ia Selupēpeli, ko e hako ʻo Tēvita, ka naʻe tokolahi ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo kinautolu naʻe ngāue pōpula ki Pāpilone ʻi he 586 K.M. Naʻe ʻikai te nau toe maʻu fie foki kinautolu ia ki Selusalema, he kuo nau lata kinautolu ʻi Pāpilone, ʻa e fanga mokopuna ʻo e kau tupuʻi Siu kotoa pē. ʻIkai ngata ai, ka naʻe hoko atu leva Selupēpeli pea mo e ongo palōfita, Hakeai mo Sakalaia, langa e temipale, langa mo e ʻā, pea hoko atu mo Nehemaia. Hoko ai, pea mo e taimi naʻe haʻu ai ʻa ʻAlekisānita pea mei Masitōnia, ʻo ne fuakava, mei he Fuakava Motuʻa, ʻo ne hanga ʻo tauʻi pea ne ikunaʻi ai ʻi he 333 K.M. Naʻe ʻi ai ʻa e konga lahi ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe fekauʻaki pea mo e kuonga ko eni, naʻe kau ai ʻa Kalisi, pea kau ai pea mo ʻAlekisānita. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ngaahi kuonga, ʻo e tukuʻau mai ʻa e kuonga mo hono taimi mei he Fuakava Motuʻa ʻe Solo, pea ko e ngataʻanga ia ʻa e kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō atu, fakamolemole atu, koeʻuhi kapau ʻoku ʻova ʻetau taimi, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou afea e tēpile fakalaumālie kamataʻanga ʻo e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione, ko e maʻu fakahā pea mo e tala fakavīsone, ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo tatau pē ʻi he Tohi Tapu, ʻi he lotu, ʻi he fonua pea mo e ngaahi puleʻanga, ha meʻa pē ʻi he fāmili, ʻoku malava ʻe he tala mo e maʻu fakahā, talatalameʻa ʻa e vīsone, ke ne hanga ʻo ʻaʻau mai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku malava ke ke aʻusia ʻa e tala mo e maʻu fakahā, ʻo kapau te ke tauhi koe ki he hohoa mālie mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Tuai e kiʻi ʻofa atu, Solo, fakamālō atu kiate koe pea mo e polokalama ni, fakamālō atu kia Misi Pane, kau tatau atu. Tuai e kiʻi ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu Misi Pane, ʻi he lava lelei ko ia e polokalama ʻa Fafangu ʻo Saione, ʻetau fuofua polokalama ko ē ki he taʻu ni. Fakamālō atu e kāinga hoʻomou muimui mai he polokalama ni. Fakaafeʻi atu kimoutolu he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito Solo. Mālō. Mālō.